Duarbagori constituency angkang Deithor police station kaparlo Upper Rangsali polling stations Monday market along local MSC Richard Togbi Forest Board Chairman Amethang Jungjung Pen Pekar Om Chiti Malan Lapen Peso Kironasai Kedengpon Upper Rangsali Local Committee Amaipu Jamson Teron Pen Mai Chari Ponsi Local Committee Komchunbang Borsing Rong Hang Pensi Mai Ke Phalam The Thanpon Bang Solong Alohia Man Pen Duarbagori Local MSC Richard Togbi VDC Chairman Sarkoi Rongphar Duarbagori Mondal Committee Amaipu Sonaram Singnar Duarbagori Mondal Committee Komchunbang Daniel Terang Lapen SGB GB Atumpen Chenglok Pendangan BJP Asangalong Klembang Photum Chetongdun Halapu MSC Richard Togbi pen kaning Jepon ke hemi pu atuma phansi labang so Pekar Om Chiti Malan lapen pe so ke ron padu ponlo lapen ke bang pharo phoso se armo atum aphan ron ponlong no pusining je pon la hemi pi atuma phan kaching hon pen puthot tersuwe sami ning kang sampen lapen sar muchot chot atuma phan ata om muchot chot atuma phan kumbol musuri lapen sol pak kirona program ding pono lapen pini dak thek long lag lo ong dunga himi pi tundu atu fan jinsu mi me samiran tum nang tum thek long lo lan tum kiding pon aning sampik je lang tum lapon aning karong je lasona himi pi tum do kumbol epak anda kenami fan kisundu sami pinyar ni ke latum itum lang litum aking risiwa aprang prang ke lang tum nang than lo MEC तुमके दागवांग पेन नकेरोन पुके थेक्लोंग लेपिन ला MEC सिया दोन के दाम पुके आवे पिन ला पिनी के ना तुम थेक्लोंग लो दाक पिनी दो अन अतुम समी थेपोनोंग लो Lason se halapu kenching thanga dolong ka selang ponja phanta state government aphan proposal pi pon thusi kutike thom matangka budget selang pon loputa than pon thu lasin none boy MSC kiliga hut nangcharam nang chetu dun tha puta ningje pon lapen ke lapu arlong juhu kurusar dhon singh hanse aphanta sodet war julongsi Pekar Om lapen tangka pi pajur ponthu labang so hut rara tumpen kaningje pona tengke Pekar Om Chiti Malan kilong aposami ning sam pikan lo lapen non ke bang MSC kilik je hut ke MSC Richard Togbi aphansi cherap chetodun puputa hala dagara tumpen ningje ponrenti news report Karbiang Long Live